Ntawm no kuv yuav los hais txog Maiv Xis thiab Tub Liag nkawd txoj kev sib hlub, nkawd zaj dab neeg sib hlub. Maiv Xis tsis paub txog ntawm Tub Liag tias xyov Tub Liag puas hlub Maiv Xis lawm, thiab Tub Liag puas nco Maiv Xis lawm. Tab sis Maiv Xis piav txog ntawm Maiv Xis lub neej thiab Maiv Xis txoj kev nco, txoj kev hlub uas tiam me neej no Maiv Xis tau muab rau Tub Liag hais tias Maiv Xis hlub thiab nco thiab nyiam Tub Liag npaum li cas, mam li Maiv Xis yuav muab coj los piav ua zaj dab neeg cia rau hauv YouTube hais tias Maiv Xis tau pib txoj kev sib hlub nrog Tub Liag xyoo yog no 2000. Maiv Xis nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 13 xyoo xwb. Maiv Xis thiab Tub Liag nkawd tau coj txoj kev sib hlub thiab sib hlub tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li thaum ntawd Maiv Xis tsis yog ib tug neeg kawm tab sis Tub Liag yog ib tug tub kawm. Yog li nws tau xyoo ob niag tau cog txoj kev sib hlub ntawd, Tub Liag nws kawm ntawd yog mos ib los yog mos ob ntawd, nco tau tias yog mos ob sub. Ces Tub Liag mus kawm ntawv lawm, ho Maiv Xis nyob hauv tsev ua liaj ua teb. Yog li Maiv Xis thiab Tub Liag ob leeg tau cog lus hais tias kom Maiv Xis nyob tos Tub Liag mus kawm ntawv, kawm ntawv tiav yog li Tub Liag mam li los yuav Maiv Xis. Yog li Tub Liag tau cog lus rau Maiv Xis hais tias Tub Liag nyiam nyiam ua ib tug nais maum yuav mus kawm ntawv qhia, yuav mus kawm ntawv ua ib tug nais maum yuav los hlub cov me laj pej xeem thiab hlub niam hlub txiv. Yog li Tub Liag kuj yog ib tug neeg txawj txawj xav thiab zoo nraug kawg li. Ho Maiv Xis los kuj yog ib tug neeg zoo nkauj, kuj tsis zoo nkauj npaum li cas tab sis kuj zoo tau tham ma das thiab yom. Yog li Tub Liag thiab Maiv Xis nkawd kuj txoj kev sib hlub, txoj kev sib hlub kuj zoo tshaj plaws. Yog li Maiv Xis thiaj tau txiav txim siab nyob tos Tub Liag. Yog li Tub Liag thiaj mus kawm ntawv. Yog li saib lub sij hawm ntawd zoo nkaus Tub Liag kuj hlub thiab nyiam Maiv Xis tshaj plaws, tab sis tsis paub yog vim li cas. Nim no thov nej cov nej txhua tus los nrog kuv mloog txog Maiv Xis thiab Tub Liag nkawd txoj kev sib hlub los yog nkawd zaj dab neeg tu siab tshaj plaws nyob rau lub neej no. Yog li kuv thov nej txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog thiab los nrog mloog seb puas txaus tu siab nawb. Tam sim no Maiv Xis tsis paub tias Tub Liag nws mus tau lub neej zoo zoo lawm, es ntshe nws twb tsis nco txog Maiv Xis lawm. Tab sis hauv Maiv Xis lub neej tu siab tshaj plaws thiab nco Tub Liag tus niv xais, nco lub ntsej muag, nco lo lus uas thaum Maiv Xis thiab Tub Liag nkawd ua nkauj ua nraug, nkawd sib hlub tshaj plaws. Nej txhua leej txhua tus nej puas paub hais tias thaum Maiv Xis thiab Tub Liag nkawd ua nkauj ua nraug, es Tub Liag mus kawm ntawv lawm, es Maiv Xis nyob hauv lub vaj lub tsev, es nyiam tos ntsoov txog hnub vas xuv xwb, es tos ntsoov hnub vas xuv Tub Liag yuav rov qab los. Yog li hnub ntawd Maiv Xis lub ncauj tsis hais los lub siab ces nim zoo siab twj ywm rau lub siab hais tias yuav tau ntsib Tub Liag tiag tiag rau hnub vas xuv ntawd. Yog li hnub vas xuv ntawd ces Maiv Xis yeej da dej thiab txhua hniav huv si kho chaw tos Tub Liag. Yeej pw tsis tsaug zog li, mloog ntsoov seb thaum twg Tub Liag Mas los txog es nws mam li tuaj, nws niam ua tsw qab ntxiag. Nws niam tuaj txog ntua nraum zoov es niam khob khob pob ntsa, es Maiv Xis niam no sawv tsees mus qhib qhov rooj, es niam coj kiag Tub Liaj los nrog Maiv Xis pw. Es Maiv Xis niam pw hauv Tub Liaj lub me xub ntiag, pw Tub Liaj sab caj npab. Es Tub Liaj sab caj npab ntawd nws niam tig los khawm Maiv Xis ib hmos yeej tsis tig cev li. Tab sis yog vim li cas kuv yeej tsis nkag siab hais tias sim me neej no ua li cas Tub Liaj yog ib tug neeg uas txawj hlub thiab txawj hais lus zoo, txawj coj tus nis xais zoo tshaj plaws, yeej tsis cem Maiv Xis li. Ua nkauj Maiv Xis thiab Tub Liaj nkawd ua nkauj ua nraug tau plaub lub xyoos, yog li yeej tsis tau sib ceg, yeej tsis zoo, yeej tsis tau sib ceg, yeej tsis tau hais ib lo lus siab li. Yog vim li cas Tub Liaj yuav pw sab ntawd ib hmos yeej tsis tig cev li, es Maiv Xis niam pw sab liaj Tub Liaj nws sab caj npab, pw hauv lub me xub ntiag sov so ib hmos. Maiv Xis yuav nyiam tig pob tw rau Tub Liaj los Tub Liaj yeej tsis tig cev, tig xub ntiag rau Tub Liaj los Tub Liaj yeej tsis tig cev li. Es niam hlub hlub Maiv Xis, niam kho pam Maiv Xis vov. Tej lub sij hawm ntawd Maiv Xis los kuj txom nyem thiab, niam los kuj quav quav yeeb, yog li muaj muaj yoov twb tsis muaj vij tsam los kab, yoov niam tom tom, yoov qaib niam tom tom los Tub Liaj los txog Tub Liaj niam los ntxuaj Maiv Xis ib hmos hmos es tsis pub yoov tom Maiv Xis. Es tag kis pw ib hmos kaj ntug es niam mloog nkaus lub niag hlub, lub niag hmo cas niam luv tshaj plaws li. Es cas twb pw tsis tau kuv yees, qaib twb qua lawm. Es Tub Liaj niam yuav sawv mus tsev. Es Tub Liaj thiab Maiv Xis nkawd txoj niag kev sib hlub niam zoo tshaj plaws. Tub Liaj mus tsev lawm Tub Liaj niam tig loo rov qab los khawm kiag Maiv Xis, niam nco nco hais tias nco nco Maiv Xis thiab. Yog li Maiv Xis los nco nco Tub Liaj. Es ob niag niam sib khawm tsis paub pes tsawg zaus es Tub Liaj mam li mus tsev lawm. Sim me neej no cas Maiv Xis lub neej yuav txawj nco Tub Liaj thiab Maiv Xis nkawd txoj kev hlub txoj kev hluas thaum xyoo 2000 tshaj plaws li os lawm. Sim neej no hmo Tub Liaj los txog ntawd ces Maiv Xis txhua hniav twb tsis nco qab hais tias yuav muaj yog qhov ncauj kom huv li, ntshai tsam qhov ncauj ho tswv phem Tub Liaj tsis hlub. Es niam cia lub me qhov ncauj mas niam lo tshuaj txhuam hniav ntxiag, es yaug txhob huv kom tsw tsw qab, es kom Tub Liaj thiaj hlub Maiv Xis xwb. Mam li Maiv Xis thiab Tub Liaj nkawd sib sib hlub kawg kev li. Es ob niag mus ua si, muaj ib hnub Maiv Xis tseem nco tau hais tias Tub Liaj thiab Maiv Xis nkawd pais zov nas, zov nas ntawm ib lub kwj ha. Yog li ob niag mus zov es Tub Liaj de tau ib daim nplooj tauj los Tub Liaj ntxais ntxais tua kiag ib tug nas txheeb. Yog li Tub Liaj tua kiag tau tus nas txheeb ntawd es ob niag niam coj los tseev tau es niam muab txiav kiag ib leeg ib yav, muaj ib yav muab yav muaj taub hau rau Tub Liaj ho no Maiv Xis tuaj yav uas muaj ncej puab es nkawd niam mus de txiv tauj leeb thiab mus zov nas, ob leeg niam noj ib tug nas. Lawv, kuv muab tham xaus li no, kuv mam li tham Maiv Xis thiab Tub Liaj nkawd txoj kev sib hlub txuas ntxiv mus na. Thov nej caw los, caw nej los nrog kuv mloog Maiv Xis thiab Tub Liaj nkawd txoj kev sib hlub xyoo 2000 hais tias sib hlub npaum li cas. Yog li Tub Liaj puas yuav nco txog Maiv Xis lawm, ho Maiv Xis tseem nco thiab hlub Tub Liaj tshaj plaws. Xyov tiam no Maiv Xis yuav tu siab mus txog thaum twg. Yog li nrog nej, thov nej nrog kuv mloog os lawm, zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau nawb.